Et maintenant, on passe à l'exercice numéro 2. بما أنه la plupart عندهم الفرد cette semaine, نحاولوا نزربوا شوية les exercices. Donc l'exercice هو هذا, soit f une fonction définie par f de x est égale sinus de x sur 2 moins cosinus de x. La première question déterminée domaine de définition. 2. Montrer qu'il suffit d'étudier f sur l'intervalle 0pi. 3. Déterminer f' et dresser le tableau de variation. Et dernièrement 4. Tracer la courbe sur l'intervalle moins 2pi, 2pi. كيف العادة وقف لا فيديو خدم l'exercice après رجع تشوف la correction. Donc la fonction هنا هي f de x est égal sinus de x sur 2 moins cosinus de x. La première question, déterminer le domaine de définition. ديروا واحد petit rappel le domaine de définition. Tout simplement كترجع la fonction. إلا كان عندك fraction, le dénominateur doit être non nul. إلا كان عندك racine, داكشي اللي intérieur de la racine doit être positif. Donc أنا عندي هنا une fraction, donc غنكتب x appartient à r tel que عندي واحد la condition 2 moins cosinus de x doit être différent de 0. Donc غنلقى راسي كنحل واحد l'inégalité, يعني cosinus de x différent de 2 bien sûr. علاش جبتها بهاد الطريقة؟ أنا اش كنعرف pour tout x appartient à r le cosinus de x toujours compris entre moins 1 et 1. Donc pour tout x appartient à r, cosinus de x différent de 2. Donc le domaine de définition tout simplement يكون هو r. يعني كيما عوضت x من r في الدالة كاملة bien sûr عمر le dénominateur ما غيساوي 0. ودابا on passe à la question numéro 2. Montrer qu'il suffit d'étudier f sur l'intervalle 0p. كيفاش كنتعامل مع هاد la question هادي؟ Tout simplement كنمشي نبين أن f est périodique de période t est égale السعة ديال داك المجال اللي عطاونا في هذه الحالة 0p. دونك السعة هي p. كيفاش f périodique؟ يعني f دورية، يعني il suffit أننا étudioها في واحد الانترفال وبيان نرسموها في واحد الانترفال اللي السعة ديالو p par exemple 0p 2p 3p 3p 4p إلى آخره. après نقدروا نستنتجوها في les autres intervalles. واش متفقين؟ دونك كيفاش انا نقدر نبين ان f est périodique؟ tout simplement كنبين pour tout x appartient au domaine de définition ou bien نكتب هنا appartient au domaine de définition x plus t appartient au domaine de définition avec x moins t appartient au domaine de définition. La deuxième condition كنمشي نحسب f de x plus t خاصها تعطيني f de x. مزيان. دونك في هذا لو كا هذا غادي بيان سور لو دومين دو ديفينيسيون عندي هو r x plus p بيان سور appartient à r et x moins p appartient à r. غنمشي نحسب f de x plus p est égal, je remplace la fonction ديالي sinus de x plus p sur 2 moins cosinus de x plus p. Bien sûr, les relations trigonométriques, sinus de x plus p هو moins sinus de x. اللي ما حافظش ماشي مشكل، غيجيو غيرسموا واحد لو سيركل كنعرفوا بلي هذا هو لاكس كوسينيس وهذا هو لاكس سينيس. هنا عندك x، دونك هنا اش غتكون عندك؟ غتكون عندك p moins x. هنا غتكون عندك p plus x، ها هي p plus x. هنا غادي تكون عندك moins x بيان سور، ها x ها moins x. مزيان. ها الكوسينيس x ها السينيس x. انت باغي السينيس ديال x plus p، ها هي x plus p ها هو السينيس ديالها. كيسكو تي رومارك بلي هو moins سينيس دو x. مزيان. بيان سور لوبوزي ديالو. بالنسبة للكوسينيس ديال x plus p ها هو bien sûr كنلاحظوا هو moins le cosinus ديال x، ça هو l'opposé ديالو. donc moins avec moins ça va donner plus cosinus de x. bien sûr كنلاحظ هذا différent de f de x. واخا تقول لي غنضربو في moins في النيميراتور والدينوميناتور غيبقى عندك هنا moins 2 يعني toujours غيكون différent de f de x. donc f n'est pas périodique de période t est égal à p. donc هنا كنمشي نحاول نفكر في واحد لوط période. مثلا إلا خديت 2p bien sûr في الدومين دو ديفينيسيون j'ai aucun problème غتبقى appartient à r. مزيان. هنا je vais remplacer par x plus 2p
اش غيولي عندي؟ بيان سور كنعرف سينيس دو اكس بلس دو بي سافو سينيس دو اكس سور 2 موان كوسينوس اكس بلس دو بي حتى هو الكوسينوس دو اكس. دونك كنلاحظ انها هي اف دو اكس. دونك اش غادي نقول؟ غادي نقول ان اف اي بيريوديك de période t est égal à 2p. مزيان عطيني، ولكن انا عندي الانترفال 0 بي. واش متفقين؟ واحد الانترفال اللي السعه ديالو 2 بي مثلا قريبه ل 0 بي غتفكر مثلا في موان بي بي، ولكن هذا راه فيه موان بي 0 وفيه 0 بي. انت بغيتي فقط 0 بي، يعني خصك شي طريقه باش تقسم بها الانترفال على جوج. فاش غتفكر في لا باريتي. مزيان. دونك لا باريتي نكتبوها، لا باريتي ماشي ندرسو لا باريتي ديال لا فونكسيون. بيان سور باش ندرسو لا باريتي خصنا نبينو بور تو اكس ابارتين au domaine de définition اللي هو ار. دون سو كالا ياك خص تكون عندنا كوا، خص تكون عندنا موان اكس حتى هي ابارتين ار، وهادي توجور فغي. مزيان. وكنمشيو نحسبو اف دو موان اكس نشوفو اش كتعطينا. جو رومبلاس سينيس دو موان اكس سور de moins le cosinus de moins x. Oui, هي. Donc est égal sinus ديال moins x bien sûr من خلال لو ساقل وراه معروفه هي moins sinus de x sur 2 moins cosinus de moins x هو الكوسينوس de x. دونك كيبان لك الا عملتي موان غادي تولي عندك moins f de x. دونك حسبت f de moins x عطاتني moins f de x، يعني غنقول ان f est impair. La fonction f est impair. وفين كنعرفها impair يعني انها symétrique par rapport à l'origine يعني او de coordonnées 0 0. يعني كيف ما انا غنرسمها مثلا في هذا الانترفال وبها من 0 بلس لانفيني، راه غندير بيان سور لا سيميتري سونترال في موان لانفيني 0. دونك لا ميم شوز بور ايسي، يعني في موان بي بي هذاك كيما غنرسمها انا في 0 بي، فان في موان بي 0 غندير لا سيميتري سونترال. دونك من خلال هذه وهذه غنستنتج انه il suffit d'étudier f sur 0 p, bien sûr. Et maintenant on passe à la question numéro 3, déterminer f' et dresser tableau de variation. Bien sûr on a besoin de la dérivée. Bien sûr domaine de dérivabilité هو R, puisque j'ai l'ensemble de définition هو R. مزيان. est égal à quoi? هنا كنشوف عندي fraction، يعني عندي u sur v. la dérivée ديالها est égale à bien sûr في المقام كندير v au carré dérivée de u fois v moins dérivée ديال v fois u. très bien. donc غنجيو نديرو هادشي هنا 2 moins cosinus de x au carré dérivée ديال sinus de x fois 2 moins cosinus de x moins dérivée de 2 moins cosinus de x fois sinus de x. Bien, est égal. Bien sûr, ce sera 2 moins cosinus de x au carré le dénominateur. Dérivée de sinus x cosinus x facteur de 2 moins cosinus de x moins dérivée de 2 moins cosinus de x. est égal. Bien sûr dérivée de 2 هو 0 يعني 0 نكتبوها moins dérivée ديال cosinus de x هو moins sinus de x. donc il y a plus sinus de x. مع هاد الموا غتبقى هي moins fois bien sûr sinus de x. très bien. est égal à bien sûr il a le charge de cosinus de x moins cosinus au carré x moins sinus au carré x sur 2 moins le cosinus de x au carré. مزيان. انا كنعرف باللي الكوسينوس دو x
au carré plus sinus de x au carré est égal à 1. يعني إلا هملت هنا بموان فإن هذه كتساوي 1. Donc est égal à 2 cosinus de x moins 1 sur 2 moins le cosinus de x tout à la puissance au carré وهذه هي la dérivée de f. Et maintenant on dresse le tableau de variation en se basant sur la dérivée. Donc on va dire le tableau. La première colonne ديال x كندير فيها domaine définition ولكن في هذا لوكا هذا ما غنديرش domaine définition moins l'infini plus l'infini حيت انا بيت qu'il suffit d'étudier f sur l'intervalle 0 p. واش متفقين؟ دونك غناخذ فقط 0 p. غيسهل عليا بيان سور لو كالكول. دونك غنمشي ندير الطابلو دو سين ديال f بريم. Bien sûr, quand on gère f', quand on a le dénominateur toujours positif, ma forme au carré, qui prend un numérateur. Comme je vous quand on teste le numérateur, ça annule. Bien sûr, quand i cosinus de x est égal à 1 sur 2. Donc, on va faire le cercle. Quand on a 1 sur 2 flax cosinus de g. Bien sûr, l'abscisse curviligne voit pi sur 3. Donc, f' de x s'annule quand, bien sûr, x هو p sur 3 bien sûr عندك حتى moins p sur 3 ولكن حنا on parle فقط في 0 p donc غناخذوا فقط لي زابسيس اللي كاينين هاد bien sûr هاد لا بيريود مزيان. دونك كنشوف هنايا في 1 sur 2 à droite راه عندي بوزيتيف ou bien sûr à gauche راه عندي négatif. Donc عندي بوزيتيف من 0 jusqu'à p sur 3. 0 jusqu'à p sur 3 عندي positif ou من p sur 3 jusqu'à p عندي négatif. مزيان غيبقى لي دابا بيان سور نستنتج les variations ديال f de x. Donc bien sûr croissante après غتولي décroissante. مزيان bien sûr دابا نجي نعمر le vide. L'image ديال 0 bien sûr f l'image ديال 0 sinus 0 ça fait 0 donc 0. Ou l'image de pi, sinus de pi ça fait 0, donc 0. Très bien. L'image de pi sur 3 est égale à sinus de pi sur 3 sur 2 moins le cosinus de pi sur 3 est égal à sinus de pi sur 3 ou racine de 3 sur 2 sur 2 moins le cosinus de pi sur 3 ou 1 sur 2 bien sûr la peine est égal à racine de 3 sur 2 sur 3 sur 2, bien sûr, ou racine de 3 sur 3. Très bien. Donc, là, où est le tableau de variation d'IL. Ou d'abord, on a la dernière question, tracer la courbe sur l'intervalle moins de pi, qui m'a dit que le repère, l'axe des abscisses en fonction de pi, les abscisses font pi, ou l'axe d'ordonnée des nombres adiens, les f de x des nombres adiens. مزيان 0 racine de 3 sur 3 etc. هما قال لك في موان دو بي يعني حدوا لنا الانترفال اللي غنخدموا فيه مزيان. دونك كنعاود نجمع لي زانفورماسيون كاملين اللي لقيتهم في ليكزيرسيس. لقيت طابلو فارياسيون لقيت اف بلي امبير يعني سيميتريك بارابور ا او اللي هو هذا لوريجين دو روبير ولقيت ان اف بيريوديك دو بيريود تي ايغال 2 مزيان. دابا انا بما انها امبير يعني الى رسمتها في 0 بي نقدر نستنتجها في موان بي 0. دونك الى بغيت نرسمها في 0 بي ها هو عندي طابلو دو فارياسيون مزيان. عندي بلي اف دو اكس كرواسونت سور لانترفال 0 بي سور 3 فين جات بي سور 3 جات هنا مزيان. بيان سور لوردوني ديالها هو racine de 3 sur 3 presque 0,5 donc غتجي هنا racine de 3 sur 3. Donc le point régime presque. C'est un valeur maximale là. Donc غتكون عندي واحد la valeur qui est ou bien واحد la tangente qui est horizontale. حيت اصلا f' de pi sur 3 راه égal à 0. Donc عندي واحد la tangente qui est horizontale. مزيان. دابا f est croissante sur l'intervalle 0 pi sur 3 et de cette manière est croissante. Après elle est croissante sur l'intervalle pi sur 3 sur حتى كتقاطع مع لاكس دي زابسيس مزيان.
دونك كيما رسمتها انا في 0 بي غندير لا سيميتري سونترال في موان بي 0. علاش؟ حيت عندي اف اي امبير. دونك كيفاش غندير لا سيميتري سونترال؟ تو سامبلومون بما ان كانت عندي فالور ماكسيمال غتولي عندي فالور مينيمال، و بيان سور كندير لا سيميتري سونترال. بيان سور نقدر ناخذ مثلا هذا لو بوين هذا، نجي ندير لي لا سيميتري سونترال بيان سور بارابور او، وغادي نلقاه هو هذا لو بوين هذا، وغادي نجمع ما بين لي بوين اللي غنلقاو وبيان غير بين عيني. زين دابا رسمتها في موان بي بي. حنا عارفين بلي اف بيريوديك دو بيريود تي ايكال ا 2 بي، يعني مثلا الا خدينا الانترفال موان بي بي، مثلا كذلك بي 2 بي، يعني او بيان باردون بي 3 بي، يعني كتبقى تعاود في هاد لي زانترفال. ها هو موان بي بي، يعني حتى في بي 3 بي غادي تعاود، ولكن انا فقط كيهمني في بي 2 بي، يعني ما غاديش نرسمها كامله، غنرسم غير هذا الجزء. كيفاش غتعاود؟ غنهزها بحال هكا وغنحطها هنا. دونك اش غنرسم هنا؟ غنرسم هذا الجزء هذا دو سيت مانيير لا بيان سور، وندير واحد لا فالور مينيمال. وكذلك في الانترفال موان 3 بي موان بي غادي نعاود نهزها ونحطها هنا. دونك اش غيجي هنا؟ غيجي هذا بحال اللي كندير لا ترونسلاسيون، يعني اصلا ترونسلاسيون. دونك دو سيت مانيير، وهنا غتكون عندي واحد لا فالور ماكسيمال. بيان سور غترسموا لا كورب مزيان، وهكا اون تراسي لا كورب. وهكا نكونوا سالينا. بغيتو بلو ديكزارسيس تلقاوهم في لين في الديسكريبسيون. اي ا بيان.